Ene saa vastamine. Kliendi enesavastamise hindamise skaala. Enesavastamine tähendab enda mõtete, tunnete, käitumise ja motivatsiooni uurimist ning küsimust, miks. See otsib juuri, kes me oleme ning vastuseid kõigile küsimustele, mis meil endi kohta on. Seda skaalat rakendas esmakordselt Troa ja köhendas hiljem Tausch. Skaala rakendamiseks tuleks kõigepealt uuesti uurida ülemineku koolitaja juhisteta koolitusprotsessi. Koolitaja peamine ülesanne selles kontekstis on aidata kliendil jõuda kliendi probleemi põhjani, inspireerida ja stimuleerida kliendi enesavastamist. Reinhard ja Anne-Mari Tausch esitasid iga sammu kirjelduse, mis võimaldab koolitajal täpselt mõõta kliendi enesavastamise astet. Kliendi enesavastamise hindamise skaala. Esimene samm. Klient ei räägi endast, oma käitumisest ega tunnetest. Ta räägib eranditult faktidest, mis on tema isiksust sõltumatud. Teine samm. Klient ei anna teada endast, oma käitumisest ega tunnetest. Ta räägib ainult inimestest ja asjadest, mis on temaga seotud, näiteks tema vanemad ja auto. Kolmas samm. Klient annab teada välistest sündmustest ja enda käitumisest, kuid ei räägi seotud tunnetest. Neljas samm. Klient annab teada välistest sündmustest ja enda käitumisest, kuid ei räägi seotud tunnetest. Koolitaja võib eeldada, et tema avaldused on seotud tunnetega või on tema jaoks suurema tähtsusega. Viies samm. Klient annab teada oma käitumisest või välistest sündmustest ja nendega seotud tunnetest. Avalduse põhiosa koosneb tema käitumise või väliste sündmuste kirjeldustest. Tunded on lühidalt ära toodud. Kuues samm. Klient annab teada oma käitumisest või välistest sündmustest ja nendega seotud tunnetest. Avaldus koosneb pealmiselt tema tunnete kirjeldusest. Seitsmes samm. Klient annab teada peamiselt oma tunnetest. Lisaks peab koolitaja märkama kliendi lähenemist oma emotsioonide selgitamiseks, nägema neid uues kontekstis ja endalt küsima, kus teatud hoiakud pärinevad. Kaheksas samm. Klient kirjeldab oma tundeid detailselt ja väljendab oma kogemuses selgelt uute aspektide ja seoste otsimist. Üheksas samm. Klient kirjeldab üksikasjalikult oma tundeid. On selge, et ta leiab oma kogemustest uusi aspekte ja seoseid. Üheksast erineva läbipaistvuse ja suurusega ristkülikust ehitatud tagurpidi püramiid. Mõlemad sümboliseerivad seda, et mida rohkem klient eneseavastamisel edasi tegutseb, seda enam suudab ta laiendada tunnete, emotsioonide ja mõtete ning nende tausta ja tajumist, aga ka võimet omandada enesekompetentsi enesearendamise nimel.